Chao. Gracias, chicos. Y chicas, adivinen lo que estoy comiendo. Yo tampoco sé cómo se llama, pero está súper bueno. Lleva zanahoria, una carne que no sé qué es. Pollo. Pollo. Pero sabe camarón. Sí, sabe camarón. Me encanta el camarón. Camarón dulce. No se crean, no sé cómo sabe el camarón dulce. Mira, lleva zanahoria, lechuga, aguacate, crema. Ay, ¿dónde está la crema, mijos? Es crema y tomate y aguacate. Y si no le quieren echar unas cuantas cosas de lo que dije, pues no importa, sabe bueno. Y mi abuelo le echó cebolla. Sabe bueno. Hasta ocupa caldito. ¿A qué sabe Carlito, niña? Pues a camarón dulce. Bueno, denle like. Activen las notificaciones y activen la cosa más, la campanita y unos corazoncitos. La campanita. Denle like a todos los videos que vean de patas y opciones. El pistón, primero vean este video y ya luego ven los demás para que sepan que se llama Patas y Opciones el pistón, el canal de mi abuelo. Ya está. Grábate. Dale la vuelta al celular. Lo que vamos a tomar es coco, ¿ok? Si lo quieren acompañar con agua. Con tus hielitos, terrones. Miren aquí. Bye bye para que miren más videos como este de comida muy rica. Bye bye.